Maluketanga ni batama ndalo kedeken. Akoka de mame malumu. Akoka de mama tama ndalo kedeken. Male sambika lubani. Iringana la rato ya. Sambiga koka che. Tamboshora sambiga koka. Maluketanga di batama ndalo kedeken. Akoka de mama tama ndalo. Ketanga ni batama ndalo kedeken. Rembe sambika lubani. Akayate na adoya. Amenyola kusota so metero shoko yanga nurana. Amenyola kusota so metero shoko yanga adoya. Wembera kokamiesa. Wembera ngoni andakalimwe. Ikukana kidakini. Nikanoto kukote machumba gacha. Nikaniasa migaro bandi. Nimimeda fuku watana sahoya. Nimimeda kera katunya mira yola. Nimimeda kera katunya mira yola. Lepasa migago gache. Ambo sahoya fuku wakama kukekera. Onemete sambika kukache. Lomete lokombo la jide ye. Lokombo la laki oke. Lokombo la lejache. Lokombo la laki oke. Lokombo le jaosu. Lokombo la laki oke. Lokombo la konomi. Lokombo la laki oke. Kombolo so maka mbiro sife. Kombolo so maka hango ludu. Hango ludu aga suku boka oma. Yete hoke doka dalo kenye. Yete hoka aloka wakinyu. Ipakalo kombolo so mata sale dalandone. Alo kombolo so kochike numbake hotel kemile. Ungani yatamale da Jésus. Ungani yatamale da Shisha. Asoya yo Canada kimi. Mibeta ombuji konga na mete. Kashi. Leba sabi konga na na Shisha. Ego kana kerala ka Jésus. Wakabao kamiwaki odele Elisha. Amoka atero ataya mitera tuya. Atere koro kongo alubanji. Anawele lono moha oshome. Ayo Canada kisola sokumuru. Kumadi o matamba ya mbira kokamo matamba. Nambo shola samiga kogache. Mango angolo duwa gasuku kokama. Yete hoka aloka wakiwo.
kache amboka ni haka ya salila kumulu wamisha miole ngolo kombola ekono ya mi wamama moka ngalo kombola nekono ya mi wambijara ngalo kombola nekono ya mi matisa miganga sako di mi awembera danala yukumboka kera yembera kashelisha amombi tutu matama yembera esambo amadata ono akata ono matamwe onemete samiga kukache matekere ngane na we kumadon ayindo voane odimole la ngane mete akoro kumete samiro kumbo samile lisha le kasuidana Onga